Zordi, kouma zot trouve, nou dan lakwizinn e mo prezant momem, sou-sef Fasoun, e akote mwa, gran sef Yasoun. Zordi, gran sef Yasoun pou prezant nou enn reset very simple, ki kapav fasil fer, fasil manze. E a bann ti mamzel pe get nou la, nou kone ena boukou parmi zot napa konn kwi. Be vwala enn reset ki zot kapav fer anywhere, anytime. Selman, avan nou koumanse, nou fer enn poz piblisite. E nou revwala. Be, sef Yasoun, ki sa reset espesial? Ki sa reset very simple ou ti pe dir nou taler la la? Be la, reset la, li very, very simple. Vit fer, vit manze sa, hein? Li extra, extra sinp sa. Wi. Tou dimoun kapav fer li kot zot ete, kot zot anvi, kot zot pe gagn fin, zot kapav fer li. Be, ki sa reset sa donk? Ape, se minapolo, biensir. Eh, minapolo sa. Wi, kouyon, ki ti krwar ou? Pa ti kone. Eh, kouyon, se minapolo. Se sa zafer ki kapav fer vit vit sa, wi. Be, nou koumanse alor. Bon, sef Yasoun, explik nou aster kouma pou fer sa min la, kouma pou prepar li. Abe, li fasil. Wi. Non, me dabor, nou bizin enn kastrol, korek? Wi. Pou kapav bwi min la ladan. Wi. La, nou pou bizin enn pake minapolo. Ou kapav aste li dan sipermarse ou dan tabazi. Partou gagn sa, hein? Wi. Partou gagn sa. Wi. Wi, nou ouver nou pake min la. Wi. Korek? Nou tir nou min depi dan nou pake. Wi. Korek la? Wi. Pran li, nou plas li zantiman dan nou kastrol. Ok. La, nou gagn nou ti sase piman, wi, ek nou ti sase disel. Wi, wi. Nou met li enn kote. Taler nou pou servi li la. Wi. Nou fini devid bann seki reste dan sase la, dan nou kastrol. Wi. Wi. La. La, nou bizin pran nou boutey delo. Ok. Nou ouver li. Wi. Koumsa. Wi. Wi. La, nou bizin devid li dan nou kastrol. Ok. Be vwala. Ok. La, nou pran nou kastrol, wi, nou met lor dife. Pou ki min la bwi. Exakteman. A few moments later. Be vwala, kouma zot pe trouve la, nou min bwi. Inn fini pare, wi. E mintnan, le gran sef Yasoun pou met inpe ingredian ladan. Be la, premie zafer, nou pou bizin met so disel la. Wi, wi. Savedir nou ouver disel la, koumsa la, la, ouver li la. Wi. La, koumsa. Ah, wi. Apre, la, la, ou fann li ladan la, koumsa. Wi. Wi. E sa, mo pa la. Bon, bon. La, si ou anvi manz piman, ou kapav met ou piman. Ou manz piman? Non, pa manz piman. Ah, korek, be, pa gaspiy piman la. Tro for, piman tro for. La, nou bizin bat li koumsa la. Wi, wi, wi. Wi, bat li la. Kan ou bat li, ou bizin bat li avek enn lamour. Wi, wi. Bat li dousman koumsa. Wi. La. Wi. La, ou pran li, ou lev li, ou tourn li koumsa. Ou trouve la? Wi. Vwala. La, ou min inn pare la. Wi. Ey, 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 ey. Wi, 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 wi. Pa mank inpe dekorasion ankor non la, la? Wi, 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 si ou anvi dekor li, ou kapav dekor li. Be, get sa. Wi. Pou bann seki kontan lebanbel. Wi, bann gro lebra la, la. Anvi gagn gro, gro lebra, wi, gro protein la. Wi. So, kapav met de dizef bwi ladan. Ah, ala, wi, la. Ala, nou de dizef bwi koumsa la, wi, isi. Apre bann seki kontan, kouma dir, zot vant pa plin vit, wi, la, la, la. Wi. Zot kapav azout enn bout sosis ladan, kouma dir koumsa la. Waw, waw, la, la, ou min inn pare. Wi. Ay la, kouma zot pe trouve la, nou min bwi fini pare. Zot pe trouve la so de dizef, so sosis tou, e enn zafer depi gramatin. Gran sef, sou-sef, pa'nn manz nanye. Nou pe gagn boukou fin. E nou fer sa, zis pou montre sa bann zoli ti mamzel la la, seki pa konn kwi enn bon repa, seki zot kapav fer anywhere, anytime. Me pou dir nou degize, nou pe gagn gou. Wey, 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 a vou loner. Non, a vou loner, gran sef. La, fer mo manze. Manze, manze, manze. Ey, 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 kite sa, kite sa. Ey, ey, ki zame fer? Kisa mem li sa, makola rantre. Ale, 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 ale. Ey, ki mo pou fer ou delo, mwa? Be, ou pa dir ou pe gagn swa la kouyon. Ale, be, mwa, ale, ou pe gagn swa la. Isi restoran 5 zetwal pou fer. Ey, 5 zetwal, ale, sou-sef, gard sou-sef. Pa fer sa. Ale, ale. Ey, to pou marmit, to pou marmit. Ey, ale, ale, ale. E zot sa, e mari be sa, mari boukou bate, mo gagn avek la. Extra boukou bate. E si zot anvi trouv mwa koup sef so labarb, mwa dan brans nek sila. E zot enn ti like, share ek subscribe. E demann goute enn sien. E, zot lale, zot lale, zot lale.